Hnyangx-jeiv gox aqv, aengx oix mauv haaix nyungc camv? Jaang nqaatv se hopv, hnyouv sie se nyanc, beuv liuz se dingh. Kouv se hitv kuonx, hniev se mv dungx ndaam mv dungx bouh. Maaih qangx maaih qaqv se mingh saau, mv maaih qangx mv maaih qaqv se yiem biauv nziaauc zuov nyutc zeiv. Maiv lauh mbuo yaac nzuonx seix aqv. Qiex dangx liuz, fu'jueiv tengx mbuo zuqv yietc yiemc lui-houx, daapc yietc laengc heh, nzomz yietc norm nzomz dauh, bueix yietc norm zoh, hlo faix jaang horpc sin-sei hnangv. Bungx njiec yietc norm ndau-kuotv, hlo faix jaang horpc yietc norm zoh hnangv, biopv jienv, fai dapv bieqc yietc norm dienx douz-nzauc, yietv zaax yietc norm ding hnangv, qui benx saaiv nzengc mi'aqv. Yietc seix maengc mbuoqc naaiv hnangv oc. Aengx oix mauv haaix nyungc camv? Fu'jueiv hlo gox nzengc aqv. Mv gunv ninh mbuo dorng jaa mi'aqv fai mv gaengh dorng jaa, ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo nyei lungh ndiev maengc nzengc aqv. Mv dungx dorh fu'jueiv nyei seix daaih an nza'hmien, se gorngv mbuo lungh muonz zanc oix bueix duqv m'njormh maah. Fu'jueiv mv oix mbuo gorngv ninh mbuo, hnangv zinh ndaangc mbuo mv oix mbuo nyei domh mienh gorngv mbuo wuov fih hnangv nyei. Ndorm zinh nziouv hmuangx, mv dungx bouc fu'jueiv camv haic, bungx bun ninh mbuo ganh zouv nyanc zouv hopv, cing-zouv baeqc zepc yaac sueih binc ninh mbuo. Dih hnoi ninh mbuo ganh haih aqv. Fu'jueiv zouv daaih, mbuo haiz kuv se nyanc camv deix, haiz mv horpc nzuih se nyanc yungz maengc duqv. Mv dungx ngopv camv haic, ngopv camv ganh nyei hnyouv mv baengh orn. Ih jaax lungh ndiev, domh mienh bouc guenx fu'jueiv, fu'jueiv lueic, maiv haih zoux yietc nyungc. Maaih deix fu'jueiv yaac bouc guenx domh mienh, domh mienh yaac lueic. Buoz-zaux m'zing ziangh maaih, buoz-zaux mv mbai, m'zing mv mbuov, nyanc hopv yaac muonc yaac la'ngopv, mv baac lueic ganh mv zoux nyanc. Ih hnoi gorngv oix nyanc naaiv nyungc, njang hnoi gorngv oix nyanc wuov nyungc. Naaiv gitv lungh ndiev ginx dauh zuqc zoux gong, oix zuqc ganh hoqc bangc ganh oc. Fu'jueiv domh mienh da'faanh longx henv yaac oix zuqc tengx jienv hmuangv doic zoux biauv zong nyei ndorm zinh nziouv muonz gong. Nzuih gorngv haih hnamv, hnyouv yaac oix zuqc gengh zien haih hnamv. Nzuih gorngv korv-lienh, hnyouv yaac oix zuqc gengh zien haih korv-lienh. Mv dungx lueic haic oc, yietc zuangx domh mienh fu'jueiv aac. Oix zuqc hnamv caux korv-lienh deix hmuangv doic. Ih zanc yie hnamv daaih meih mbuo corc oix naaic gaax yie, meih haih gorngv hnangv naaic, meih ganh ni jienh haic fai? Yie tov dau dangh naaiv joux waac oc. Yie mv jienh haic yaac mv lueic haic. Yie yiem mba'ndongx hoc hnangv oc. Laengz zingh camv meih mbuo muangx taux dorng, tongx nimc camv orv. Mv gaengh nangc ziangx, yie nyei video clip naaiv share duqv nyei oc. Horpc hnyouv gunv share oc. Mv horpc hnyouv gaanv share orv. Laengz zingh camv oc.